Kumbuyo uku ndinakupatsirani nkhani ya mzibambo yemwe anali ndi pathupi pa 7 months zina lake Tyrick, yemwe anapatsidwa ziwalo ziwiri zonse zachimuna ndi zachikazi. Ndipo lero ndafuna kukudziwisani nonse munaonerapo za nkhaniyi kuti Tyrick anabereka kumapeto kwa December mwana wamkazi. Akumamupasa mikaka ndipo akumathandizidwa zina ndi zina ndi sister wake. Mwana ndi wathanzi anabadwa mmene mwana amayenera kubadwira ndipo anatulukira njira ya mayi. Ngakhale ena anali ndi ma negative thoughts nditabwera ndi nkhani ndi zomveseseka ndithu, maka m'Malawi likammenya dzuwa kwa nthawi amaona ngati sikungagweso mvula. Mulungu amachita chomwe wafuna nthawi yomwe wafuna, ndipo palibe funso mungamfunse Mulungu pa chomwe iye wafuna. Period anayilenga ndi Mulungu, ndipo chovuta nchani ndi Mulungu yemweyo kubereketsa munthu popanda period. Ndine Dini Studios, khalani pompo pomwe nkhani zina zambiri zikubwera. Omwe simunaonere video yoyamba yokhuza Tyrick ndisiya link mu comment box.